Umor sujukya bwrwi bwsa romphrejakmani patimungo romjaknai khoroknwino bisi 7ni bagwi alongo chobna saklaikha North Tripura District Session Judge. Koktwmao saimankha 2023 bisio Kanchanpur amchaio bisi 13 umorni umor sujukya bwrwi bwsa romphre sopre khlaijakmani patimung patikha. Bisi 13 umorni umor sujukya bwrwi bwsa achomsa nogo tongmang tongmangno sak hamya wngkha tei kwbanani chengkha, ulo buma nugwi bwsajwkno Kanchanpur sak hamnogo twlangwi doctor phunugwi kha. Doctor umor sujukya bwrwi bwsani sak amjogwi naiwi sawi mankha, o bwrwi bwsa sak kupulung wngjak, sak diriya wngjak. Buma o kokno khwnawi amang chimang chawi thangkha, ulo bwrwi bwsano swngpinigwi sawi mankha. Masindu Sobdokor tei Nirmal Sobdokor mungwi khoroknwi buma bupha samungni bagwi nok bukcha kwlang thangkhe a jorao a sebono nogo phaiwi bwrwi bwsano romphre sopre khlai phaikha. Waisiya, wainiya, waire waino. Lai thangjak 2023 bisini April talni 27 salmario Kanchanpur thanao thangwi o khoroknwini mungwi mamla khlaiwi kha. Romphrejaknai umor sujukya bwrwi bwsani nok nukhungni borokrok Kanchanpur thanani police rok mamlano yachagwi IO Narendra Riyangni chaitokmung bai charge sheet rwjakha dorbarogo tei aboni yagulo romjaknai khoroknwini mungwi POCSO kerongni bisingtwi mamla yachakjakha. Tini August talni 26 salmari kwrak salo romjaknai khoroknwini mungwi 276(2)(i) darani bisingtwi bisi 7ni bagwi alongo chobna saklaijakha tei khok 100 rang juribana rwna saklaikha tei juda juda dharani bisingtwi teibo tal 6ni bagwi alongo chobna saklaikha North Tripura District Session Judge. আদালতের বিচারক অংশুমান দেববর্মা মহাশয় একটা পক্সো কেসে যে রায়দান করলেন, ঘটনাটা হলো কাঞ্চনপুর এরিয়ার একটা মেয়ে 2023-এ, এই ভিকটিম মেয়েটার বয়স তখন ছিল 13, 13। মেয়েটার মা ও লক্ষ্য করছিল যে মেয়েটা বাড়িতে অসুস্থ, বমি করছে। অ্যাকর্ডিংলি, 2023-এর 26শে এপ্রিল মেয়েটাকে কাঞ্চনপুর হসপিটালে নিয়ে যায়। কাঞ্চনপুর হসপিটালে ডাক্তারবাবু দেখে মেয়েটার মাকে বলে দেন যে মেয়েটা প্রেগনেন্ট। অ্যাকর্ডিংলি মেয়ের মা মেয়েকে জিজ্ঞেস করে টোটাল ঘটনাটা কিভাবে হলো। তখন ওই মেয়েটা তার মাকে বলে যে ওদের প্রতিবেশী মসেন্দ্র শব্দকর এবং নির্মল শব্দকর যখন মেয়ের মা বাবা ঘরে যখন অনুপস্থিত থাকে কাজের জন্য, তখন ওরা কয়েকবারই এই মেয়েকে রেপ করে এবং পরবর্তীতে মেয়ের মুখ থেকে সব কিছু শোনার পর 27 এপ্রিল 2023 কাঞ্চনপুর থানায় মোকদ্দমা দায়ের করে এবং পরবর্তীতে এই মোকদ্দমার যিনি আইও ছিলেন নরেন্দ্র রিয়াং, ধর্মনগর বিশেষ আদালতে চার্জশিট দাখিল করেন এবং দীর্ঘদিন এই বিচার প্রক্রিয়া চলার পর আজকে রায়দান করলেন এবং এই বিচার প্রক্রিয়া চলার সময় আমরা সরকার পক্ষ এই মোকদ্দমায় 25 জন সাক্ষী উপস্থিত করি এবং গত 18 তারিখ, এই মাসের 18ই অগাস্ট, এই মোকদ্দমার চূড়ান্ত হিয়ারিং, যেটা আর্গুমেন্ট হয় এবং আর্গুমেন্টের পর মাননীয় অংশুমান দেববর্মা আজকে রায়দান করলেন। এবং আজকে মাননীয় বিচারক দুজন আসামিকেই, মসেন্দ্র শব্দকর এবং নির্মল শব্দকরকেই 376(2)(i) ধারায় দুজন আসামিকেই 10 বছরের কারাদণ্ড এবং 10,000 টাকা জরিমানা, অনাদায়ে আরও 6 মান্থ জেল এবং section 4 of POCSO আইনে দুজনকে 10 বছর জেল এবং 10,000 টাকা জরিমানা, অনাদায়ে আরও 6 মান্থ জেলের আদেশ দেন। দুইটা সেকশনে যেন দুইটা এবং সাজা। দুনোটা মানে সেকশনে যে সাজা 10 বছর, 10 বছর, দুনোটা কনকারেন্টলি মানে একই সঙ্গে চলবে। মানে টোটাল 10 বছরই সাজা? মানে ওদের 10 বছরই জেলে থাকতে হবে, কারণ দুনোটা সাজা একই সঙ্গে কার্যকর হবে। Khulumkha hasteni lukurokno, norokni bagwi belai kheno kaham sep tubui phaikha Saint Joseph Hospital, West Noabadi, Amtali, Agartala, West Tripura. Hasteni phataro thangya karwino hayung beremni sakduk naikani sep naharwi mano belai kheno rang kisa baino. O hospital o sal brumno general OPD o sakduk naijago. O hospital o X-ray, khi, swtwi, cough test khlainani bagwi nangmaswk sep sap tongo tei test khlai rwjago. O hospital o hatibar thwgwino eba every week no kisaswk chongjak salo bwrwirokni bemuk naikwrwng eba gynecology, surgery, urology tei bukung khunju totra naikwrwng doctor rokbo phaiwi sakduk naiphaio. Tei abo simiya o Saint Joseph Hospital o tal brumno Chennai ni specialist doctor rok phaiwi orthopedic, neurology tei urology bemar rokno phaiwi naiphaio. Abono karwibo o hospital o latest technology bai dal bidal bemar rokni operation ni facility bo tongo tei separate AC, non AC room nawi sakduk naijaknani sep bo manthogo. Haikhe tai tamo lerwi tongsinai phaidi. Kaham hayung beremni sakduk sep manani muchungkha khe eba teibo sina muchungkha khe kwrwngdi tolao eba khamao rwjak kokduk number o. Kokduk number 7085256702 tei kisa kokduk number 9612998562. St. Joseph's Hospital, Agartala is a growing hospital with advanced facilities. The hospital started with minimum facilities in 2015, and from this humble beginning, over past 10 years, it is slowly grown to 20-bedded hospital, providing quality care to all sections of people at affordable cost. We provide best quality care to the patients. Our focus is to give holistic care to all who enter here with compassion and love. OPD facilities. General OPD, Monday to Saturday, 8 AM to 7 PM. Surgical OPD, Sunday, 8 AM to 10 PM, Wednesday, 2 PM to 5 PM. Gynec OPD, Saturday, 4 PM to 6 PM. Ortho and Uro Specialist OPD, monthly once. ENT OPD on call. Cancer OPD every month, second Tuesday. We have inpatient facilities both for male and female and special rooms with AC and non-AC. OT facilities with post-operative ward and ICU care. Diagnostic facilities available in our hospital: digital X-ray, ECG, and ultrasonography, and all types of blood investigations and urine tests are done here. Khulumkha, Saint Joseph Hospital Agartala, omo kaisa kaham hospital, oro kaham treatment wngo, operation facilities rok tongo, every month Chennai ni specialist doctor hai oro treatment khai phaio. Kubuni hospital rokni swlai oro kisa rang bai no kaham treatment wngo. All types of investigation, blood test, X-ray, scan wngo. 24 hour doctor facilities tongo. Taibo kaham khe sai mannani bagwi chini hospital o phaiwi visit khlai mano. Hambai.